www.maurice-info.mu. Deven Agalingam, bonzour. Bonjour. Merci d'être l'invité de Dimanche Politique cette semaine, le 11 juin 1982. Un grand moment dans l'histoire du MMM. Kot ou ti ete la, le 11 juin 1982? An 1982, mo ti parti prenan dan eleksion la plin plin. Mo ti pe donn koudme enn kamarad parti, Rama Poonoosamy. Donk, mo ti dan rezion nimero 8, Moka, kartie militer. Ki lanbians, kouma lanbians la ti ete, Deven? Mo kapav dir ou, sa moman la, nou ti viv enn lanbians exsepsionel, lefet ki nou ti trouv Moris an ebilision. An ebilision kifer? Parski ti ena bann konsekans, bann kiksoz ki'nn pase dan lezane avan, ki li bann etidian, ki li bann dimoun travay dan lizinn, ki li bann dimoun ki dan karo kann, ki li bann dimoun artizan, tou sa bann dimoun la ti ena enn sel kiksoz dan zot latet, dan zot lespri, sete le sanzman. Dimoun finn ena ralbol, dimoun finn degoute, dimoun finn depase, e ti ena sa lanvi, kouma dir, ena sa gran sanzman la. Alor, tout Lil Moris ti'nn mobilize. E le MMM, a sa lepok la, a sa moman la, ti enn parti ki ti'nn vinn avek so bann vre valer. Deza an 76, li ti ena enn bon nonb dimoun ki ti deryer le MMM. Nou konn rezilta 76, me 82 la, ti enn razmare, ti enn lanbians elektrik extraordiner ki momem personelman mo'nn viv a sa moman la. Me eski 82 se la suite logique de 76, kot zot perdi leleksion, enn kestion dalians ant le Parti Travayis e le PMSD? Se la suite logique enn 60-0 pou ou? Li ti'nn deza, an 76, ti'nn deza sa group zenn ki finn form le MMM an 69, ti'nn deza montre so bann priorite, right? Lor ki nou repoz nou lor bann vre valer, lazistis sosial, lademokrasi, egalite de sans, e tousala finn kontribie, finn vini mem sa. E mwa, a sa lepok la, nou ti'nn trouv sa vre morisianis. Tou dimoun ansam, kouma enn sel lepep, enn sel nasion, pou konbat tou sa bann fleo, lamizer ki dimoun ti pe viv la. Alor, tou finn kontigne, e ziska zordi, mo kapav dir ou, pe koz ek mwa, zordi nou an 2017, ziska zordi, nou ankor anime par sa laflam, par sa bann valer ki le MMM finn prone depi so nesans ziska zordi. E li ankor touzour vre, li ankor touzour dan laktialite, li ankor touzour bizin sa bann vre valer. Parski tro souvan, nou gagn bann politisien ki vinn repoz zot lor bann kiksoz pou anbet dimoun, pou aste vot dimoun, me vre valer pou sanz pei la, pou diriz pei la, fode vremem ena bann dimoun ki kontan zot pei, bann vre patriot. Kouma ti lanbians? Mo retourn lor lemo lanbians. Kouma lanbians ti dan bann zenn, dan bann Morisien? Ki zot ti pe atann an 82? Mo kapav dir ou par definision. Mwa, kan mo ti parti prenant, mo ti'nn vir, mo ti ansam ek Rama Poonoosamy, ki ti'nn responsab inpe, si ou le, dan lorganizasion. Mo finn tann, mo finn temwin, par exanp, dan fim ki ti'nn zwe sa moman la pandan lakanpagn elektoral, Le Vrai Changement, right, kot le Parti Travayis ti'nn dilapid bann fon, pe montre a lepok ansien minis de Finans, Ringadoo, kouma ti ena de devaliasion, mo ti'nn parmi enn de bann dimoun ki ti'nn temwagn lasoufrans bann somer dan sa fim ki ti zwe lor de la televizion nasional. Mo kapav dir ou, bann sante angaze, e tou sa bann dimoun la, lor kote sindika, ti'nn parti prenant dan sa desizion la, dan sa mouvans la. E sa moman la, ti enn moman exsepsionel. mo pa krwar nou pou reviv li. Kifer, hein? Mo aret ou lor sa bout la. Kifer nou pa pou reviv li, parski kontex inn sanze? Parski sa lelan de solidarite, dimoun pa ti get kouler, pa ti get nanye. Kouma enn sel fami, kouma enn sel lepep, kouma mo'nn dir ou taler la, right? Nou ti'nn fonse e nou ti'nn gagn sa viktwar la. Ti enn viktwar pou lapopilasion. Ti enn viktwar pou redres sa pei la. Ti enn viktwar pou ki Moris pran enn dimansion nasional, pran enn dimansion internasional, pran enn dimansion extraordiner. Ti'nn sanz boukou kiksoz dan nou lavi an term de responsabilite. Ou kone kan, par definision, a sa moman la, kan ou dir ou enn militan, e zordi si li aplike. Kan ou dir ou enn militan a sa lepok la, vedir ki dan ou mem, ou ena enn konesans. Enn militan a sa lepok la, ou gagn bann dimoun ki apros ou pou dimann ou, pa zis ki pe arive dan Moris, pa zis politik dan nou pei, me politik aletranze, dan Lafrik de Lwes, dan Palestinn. Se sa, par vokasion, par prinsip, ki le MMM finn montre nou, ki net, finn montre nou le parkour. E zordi, kan mo pe koz divan ou an 2017, nou ankor anime par mem lafors, par mem riger, e se zis ki bann zenn, ki lapel ki mo fer ek bann zenn, al konn listwar zot pei, al konn listwar MMM, konn listwar Paul Bérenger. Lerla nou kapav konpran, nou kapav sitie nou dan ki kontex ki pei la finn avanse e dan ki levolision e dan ki mwayin ki nou pe diriz sa pei. Kan ou dan lakour, dan counting center, ou pe tann 50-0, 52-0, 54-0, nou ariv sa moman, 60-0 la, ki santiman devan Navin Nigam inn gagn sa? Li trouve se enn des plus belles victoires électorales ki Moris inn kone. Ou kone, tou repoz, kouma mo'nn dir ou, lor seki ou seme. Right? Kan bann dimoun, bann Morisien ki'nn angaz li dan MMM, depi sa lepok la, sete pou amenn sa revolision la. Right? Revolision o nivo ledikasion, o nivo tou somer, gradie somer, pou realize ou bann dimoun ki sort depi letranze inn vini, bann dimoun ki'nn gradie e inn vini, pa gagn lanplwa. Right? Me kan ou gagn sa, e kan sa viktwar la vini, ou trouv sa zefor ki ou met ladan, ki lapopilasion finn met ladan, ou zis kapav dir, be mersi a sa zefor ki sa bann dimoun la finn. Be santiman, ou ti kontan, mari kontan, siper kontan, ah, be, se sa ki mo anvi kone la. Be telman lemosion la ti gran. Plore tou. Telman lemosion la ti gran, sakenn parmi nou, letan ou gete, si ou trouv dimoun pe sorti depi Curepipe, depi Mahebourg, pe marse a sa moman la dan miting, rasanbleman ki ti ena dan Champ de Mars, pena transpor, ena pe pran bisiklet, ena inn vinn dan zot prop mwayin, me lagrann parti bann dimoun ti marse pou vinn dan sa rasanbleman la. Sa montre ou sa lazwa, sa efervesan e kontantman ki ti ena a sa lepok la. Se, pou ou, se enn tournan dan paz listwar Moris, sa? Be, mo pa trouv okenn parti politik ki'nn viv sa. Mo pa trouv okenn parti politik ki'nn kapav reinir otan dimoun deryer li ki le MMM. E tousala akoz, kouma mo dir ou, sa bann valer ki le MMM finn touzour prone. Azordi nou le 11 zin 2017, 35 an pase, ki nou kapav dir la? Ki ou santiman? Eski bann latant, bann zenn, bann dimoun, bann vie dimoun, tou lapopilasion, li touzour parey ki an 92, 82, sorry? Ou kone, lemond li kone enn revey sa, li kone enn larou, right? Si a enn moman done, kitfwa le MMM finn konn bann moman difisil, me mo dir ou fransman, ou poz mwa sa kestion la zordi, petet enn koinsidans, me mwa, dan mo karyer politik, mo'nn rant dan MMM, mo pa ti ankor mem ena laz de vot, mo'nn rant dan MMM. Me zordi, mo retrouv sa pe arive. Sa larou la pe tourn dan faver MMM. The wind of change is coming. E mo panse ki pou ena sa vre sanzman la, parski dimoun anvi ki so lakouzinn roule, dimoun anvi trouv li viv bien, dimoun anvi trouv mwins problem, mwins koripsion, E dimoun anvi trouv ki so pei respir freser. E sa, zis dan MMM ki ou kapav trouv sa. Donk, MMM pe fer kiksoz pou sa 35 an la, se dan ou ADN. Personn pa kapav, nou pa lor platform, nou dir, si ou anvi tous bann vie dimoun, dir, oh, rapel 1982, nou fer 60 zero. Eski MMM pe prepar, pe fer enn zafer dan sa kontex la, la? MMM, definitivman, pou pas enn mesaz for atraver enn kongre, enn deba, mo krwar ki pe fer enn deba, wi. Enn deba, kot nou pou retras listwar nou pei, me anmemtan, kan nou retras listwar nou pei, definitivman, 69 pou rant ladan. Nesans MMM, kouma MMM pran nesans, ek ziska zordi. Alor, sa parkour la pou donn lokazion bann zenn, pou donn lokazion bann zenn iniversiter, pou donn lokazion bann serser, pou donn lokazion lapopilasion an antie, konn listwar nou pei, d'une part, e d'autre part, konn vre listwar MMM. Kan nou koz listwar MMM, nou bizin kone kot li sorti, kot li vini sorti. Right? E se sa ki pou boukou plis inportan dan sa kontex laniverser la. Eski le MMM ena lintansion, pandan ou dan biro politik, eski ou ena lintansion fer enn DVD, mo dir pandan dan meeting pou larg inpe DVD, fer bann zenn konpran le travay du MMM, parski se pa, eski pou met sa lor enn paz Facebook, eski tou sa kongre la, li pou ena enn laswit, pa li pou res dan enn lasal ferme, apre kan fini, se fini. Sekreter zeneral ek enn lekip pe deza koumans so travay pou get kouma, ki dimansion sa pou pran. Evidaman, tou seki apel linformasion, tou seki apel pou kapav kominike, pou fer dimoun konpran, pou fer dimoun sey gagn akse a sa deba la, sirtou bann dimoun ki pa pou kapav vinn atenn sa deba la, me zot pou gagn lokazion atraver, probableman, tou bann mwayin ki ena. Li pa enn outi de formasion osi, ou ena Paul Bérenger ki pou rakont listwar depi avan 69. Ou ena Chang la osi, si mo resi konpran, se pa enn outi de formasion osi, setadir kan ou pe rekrite, pe montre, be, ou kapav fer enn ti kado dantre, ou dir, bann la, get inpe listwar. Non, me sertennman, ou pwin tre valab, ou pwin tre valab, me kouma mo dir, ou ena enn komite ki pe travay lor la, me sertennman, komite la pou get tou bann mwayin de kominikasion. Dernie kestion, Deven Nagalingum, ki bann depite ki'nn reste depi 1982, ki zot ankor dan laktialite, zot ankor pe fer lapolitik aktif? Dan nou ka, koz Paul Bérenger, apre, ena Rajesh Bhagwan ki la, e ki dan lekip, e si ou koz bann depite. Me ou ena boukou kamarad ankor ki finn la a sa lepok la, ki ankor ek nou, hein, ki, notaman Katari, Jenny Katari, ki parfwa nou trouve. E ena Moti Ramdas, e bann dimoun, bann veteran, e ena Madan Delou, e tou bann veteran ki la, ki kone, hein, ki konn listwar MMM, e ki ankor. Li inportan sa ki ou ena, ti pou ena enn komite de saz, me malerezman, li pas a lapoubel. Li inportan ki bann zenn ki pe rantre avek bann seki ansien ki pe gagn 35 an oubien 37 an de prezans o parlman, zot kotwaye, zot gagn lexperyans. E sa mem ki inportan. Sa mem ki inportan, se ki le MMM finn touzour, e a tou nivo, right? Le MMM, se enn parti kot finn ena osi bann lexperyans, e zordi ou gagn bann zenn ki pe vini, nou ena enn bon dozaz de tou se mond la, ki fer le parti grandi e avangardis e anmemtan kontribie pou lavansman politik dan sa pei la. Deven Nagalingum, mersi. Mo kapav swet ou enn bon aniverser 35 an, parski Mersi. La. teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life?